He doesn't have any money. Няма пари. No, no money, no fun. Разкарай се! Get lost! Аре, мърде! Не ме бутай! Ще доведа още клиенти! I'll get you money! Нямаш клиенти, а? Не говори с тъпат! Времето е пари! I'll get you money! I'll get customers! I'll do everything you want! Не ме бутай! Чуваш ли, бог не такъв! Пусни ме! Иванович, нас подставили! Какой-то азиат! वही शून्य है वही इकाई जिसके भीतर बसा शिवाय।